Pasti salamu awak di enak kayamu lagi karo dibukukan ko upo karo jadi lagian ketika karena pulo tabang malayo di pesi lo di siang malam berawuran salamu di orang kampung kiko awak nak kamu lagi kado dibukukan ko upo lalu jadi lagian ketika karena pulo malayo di awak salamu macini yote la kayamu ala lama berkaluranyo di masyarakat pada mutu injale salamu di orang kampung awak nak masyarakat awak kawalu kami laga kado di simang balasan Terima kasih.